a chroeso i bodlediad clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Ble bynnag ych chi'n gwrando arno ni heddi, croeso cynnes iawn i chi a diolch yn fawr iawn i chi am gefnogi'r mudiad. Wel, pwy fydd gyda ni yma heddi i wrando arno? Cariwch mlaen i wrando ac fe gawn ni glywed yn fuan. Rydw i'n un o dîm sy'n falch i weithio i NFU Cymru, sefydliad sydd wedi bod yn cefnogi ffermwyr ers 1998. Drwy'n gwaith cynrychioli, ein cyngor ac arweiniad, neu'n gwasanaethau sylweddol, rydym yn sicrhau diwydiant mwy cynhyrchiol a phroffesiynol i'n aelodau. Wedi wredeg gan ffermwyr i ffermwyr, rydym wedi bod yma i chi am 110 o flynyddoedd. A gyda mwy o aelodau yn ymuno bob dydd, fe fyddwn ni yma i chi dros y 110 nesaf hefyd. I ddod yn aelod neu ddysgu mwy, chwiliwch am NFU Cymru. Wel, noswaith dda. Dwi, Non Gwenllian Williams, wedi ymuno hyn yma efo Teleri Mair Jones i dreulio noson Calan Caead, digwydd bod. Dreulio noson leni yma yn mentra Llynfas sydd reit yng nghanol Ynys Môn. A mae Teleri, fel dwi wedi sôn yn ymuno fo fi heno, yn ferch ffarm o'r ardal yma yn Llynfas. Mae hi'n gyn-aelod o glwb Ffermwyr Ifanc Bodedern, ag yn ffrind personol i mi, da ni wedi tyfu fyny ddwy na ni ar draws Caea oddi wrth yn gilydd lle, ac felly dwi'n nabod Teleri yn o lew. Ond fi roi gyfle wan i chdi Teleri i gyflwyno dy hun yn well i ni ac ella sôn am dy gysylltiad di efo Mudiad Ffermwyr Ifanc. Helo, Non. Ia, fel ti wedi sôn, Teleri Mair Jones, dyn nhw fi. Dwi bellach yn 30. Teimlo'n hen wan. So wedi gadael fel aelod o'r mudiad ers cryn dipyn o flynyddoedd ebyn wan. Ond mi o'n i'n aelod brwd o Ffermwyr Ifanc Bodedern tan o'n i 26, so tan nes i dros yr oedran. A wedyn mi fys i'n arweinydd ar y clwb ac yn aelod ymgynghorol yn y sir. Nes i ymuno efo'r mudiad yn eitha hwyr mewn ffordd, o'n i'n 16. Mae'n stori eitha di fod yn onast efo chdi. O'n i'n gwneud lot o bethau tu allan i'r ysgol yn barod, so o'n i'n aelod o glaneuthwy, oedd yn mynd â 2 noson o yn amser i. So nes i'n rili meddwl am Ffermwyr Ifanc bo lot o'n ffrindiau ysgol i yna. A wedyn nath yn chwaer ymuno efo un o'i ffrindiau hi sydd dipyn fengach na fi. A dyma'n dod adre un noson yn mynd, Teleri bach, mae Boded yn paratoi at y steddfod a sgynnon nhw'n clem. Maen nhw'n desperate am bobl i gysadlu. Dyn nhw'n rili gwybod be maen nhw'n neud. A mae yna ddal amser i am aelodi ac o'n i'n meddwl, gywanta neu fynd yna. So rwsos wedyn nes i fynd yn enw i lawr i wneud i'n faint o gysadlwytha a lo and behold i rhyw bythefnos wedyn. O'n i'n cysadlu yn y steddfod. A dwi'n di sbio nôl ers hynny fod yn onest efo chdi a di mwynhau bob eiliad o bod yn aelod ers hynny. So fel ti'n sôn, Teleri, gen ti gefndir mewn ffordd o berfformio, actio, llefaru, canu ag ati o flaen llaw. Ond sonia chdi bach am nes ti ddatblygu unrhyw sgiliau neu gael rhyw profiadau eraill fel aelod ella oedd yn draw wahanol i be ddech chi wedi arfer wneud yn dy comfort zone mewn ffordd lle? Ia, so oedd steddfod yn comfort zone i fi a dyna lle nes i gychwyn. Oedd hwnna fatha comfort blanket, really. A tyd y rhyfedd iawn, do'n i rioed i clywed, rioed i dod ar draws siarad cyhoeddus. Tu allan i Ffermwyr Ifanc, bod fi'n berson di tyderus i reit hapus i siarad o flaen pobl. Do'n i ddim rili rioed wedi cysadlu yn y grefft o siarad cyhoeddus. A do'n i'm yn rili gwybod be o seiatoli a y math yna beth tan i fi fynd i'r Ffermwyr Ifanc. A'r tro cynta i fi gystadlu, do'n i ddim yn lwyddiannus iawn. Digwydd bod nath yng-nghariad i ar y pryd sy'n rwan yng ngŵr i fi. Mi nath o giro fi'r tro cynta nes i gystadlu. A mi ath o ymlaen i Gymru a cael ail, os dwi'n cofio'n iawn. Mae dal i rwbio honna yn ymwneud fi. Ond ers hynny dwi wedi dod fisi dipyn bach yn fwy llwyddiannus a di cael y newis lawer gwaith i gynrychioli Ynys Môn yn Gymru a wedi dod yn fuddigol un waith fel tîm yna. Peth arall nes i wneud, nes i rioed feddwl swn i wedi gwneud ydi barnu anifeiliad. A nes i ddod i hwnnw'n reit hwyr rili yn y 2-3 blynedd ola yn yr fel aelod.
Ac eto rhywbeth, sgyn bod at neb yn gwneud am 16 ti'n meindio trio. Diwcs nes i ennill ar y gwartheg godro yn Sir Fôn. Drwy ryw lwc, dwi'n mwyn gwybod sut. A wedyn nes i mlaen wedyn i diwrnod gwaith maes yn Welshpool. Do'n i'n cweit mor llwyddiannus yn fanno. Da ni fela. Ond mi oedd hi'n brofiad a mi oedd o'n i'n ffeindio bod y siarad cyhoeddus o'n i wedi gwneud yn gynt yn helpu lot. Sydd yn amlwg doedd o ddim yn helpu fi ar yr anifeiliad a ben i sbiar. Ond oedd o bendant yn helpu fi sgwennu'r araith. A oedd yn marcio fi wastad yn uchel yn yr areithiau. Even os oedden nhw ddim yn rhoid yn safleoedd i'r anifeiliad. Ond na, ti'n bod, just y cystadlaetha, pethau fel la, dwi'n gwaith maes, siarad cyhoeddus, barnu, ffaireia, roi y Welsh, drwy'r ffermwyr ifanc. Oeddech chdi efo fi'n gwneud hyn, nath ni gael y cyfle i ennill pres a ennill tlws i'r clwb efo fferm ffactor. A cael cymryd rhan yn ring y gwarthag, do. Neud obstacle course, ie. So rhyw bethau, rhyw bethau swn i rioed i meddwl swn i'n cael gwneud. A oedd o'n lot o hwyl, a fi si ddim, achos o yngwaith a bod fi'n coleg, nes i ddim cymryd mantas o medru mynd i drafeilio a falle chwaith, ond dwi'n gwybod mae yna gymaint o gyfleoedd yn y mudiad lle ti'n medru mynd i ffwr i gael profiadau. So na, mae'r ffermwyr ifanc di bod yn gret i fi a mae'n amlwg dal i fod yn gret i aelodau iau. Mae'n amlwg bod gen ti lŷ o atgofion fel sawl aelod o ffermwyr ifanc lle o fod yn aelod. Un peth dwi'n gofio fel aelodau ienga clwb, dwi'n meddwl tra ddech chi'n aelod yn y clwb hefyd, y Modedan lle, oedd bod chdi wedi gadael y clwb mewn ffordd i fynd ffwr i'r brifysgol i Loegr, ond dwi dal i gofio chdi yn dychwelyd i gystadlu ag ati'n Eisteddfod ag ati bryd hynny. O sut mewn ffordd ydych chdi'n ffeindio balans yn y fan honno ac ella o bosib yn ffeindio y mudiad yn ddefnyddiol o gwbl yn ystod yr adeg honno lle? Yn bendant, fel ti di sôn, o'n i'n Lloegr yn neud yn astudiaethau cwrs meddygaeth, oedd yn gwrs eitha trwm, ond o'n i'n teimlo bod y ffermwyr ifanc yn ffordd a gadw fi mewn cysylltiad efo fy nghymrigdod ac efo adra ac efo Cymru. Oedd gennau gariad adra hefyd, so ni'n dod adra beth bynnag, ond so gynna fi ddim, dwi'n meddwl swn i dal yn dod yn ôl achos o'r atyniad yna, so oedd gennau ffrindiau, o'n i'n mwynhau cystadlu, doedd y cyfleon ddim yna yn Lloegr, y pethau gosa, ond mi oedd yna glwb ffermwyr ifanc yn yr Amwythig, ond yn amlwg oedden nhw'n neud bob dim yn Saesneg, a dwi lot mwy cyffyrddus yn y Gymraeg, o'n i'n byw yn mywyd drwy'r Saesneg. So oedd o'n braf cael dod yn ôl i siarad Cymraeg, ac oedd o'n cadw yng Nghymreigdod i fynd. Ac oedd o hefyd yn frec bach neis o gwaith, ond oedd o hefyd yn cadw'n hyder i, achos yn amlwg, to'n i ddim yn aelod o glanithio a falle pen o'n i yn aelod o'r mudiad, achos doedd o ddim yn bosib i ddod yn ôl i wneud hwnnw. Ond oedd y ffaith bod fi'n aelod o ffermwyr ifanc yn golygu bod fi dal yn cadw'n hyder i fyny, bod fi dal yn mwynhau perfformio. Ac oedden nhw'n bwnsio off i gilydd. Mewn ffordd, o'n i'n mynd ffeindio, pan ti'n neud meddygaeth, wyt ti'n gorau wneud practical exams, so mewn ffordd ti'n perfformio, ti'n mynd drwy dy sbîl o helo o fenw i ydi. So bod fi dal yn perfformio efo ffermwyr ifanc yn helpu fi rili i wneud hynny ac yn cadw'n hyder fi fyny fel petai. A bellach, Teleri, ti di dychwelyd yn ôl adra, fai fôn, da ni di ddefal chdi siŵr, ac yn gweithio rwan fel meddyg teulu yma ar Ynys Môn, a ti'n gweld mewn ffordd bod y profiadau di drwy'r mudiad o bosib wedi bod yn ddefnyddiol yn gweithio yma ar Ynys Môn wledig, lle? Yndw yn bendant, so dwi'n, achos bod fi wedi bod yn aelod o ffermwyr ifanc ac yn dal i ymwneud efo nhw, a mae dad yn ei lot o fynd efo Meithwyr Cymru a falle. Dwi'n trio cadw'n rhoid i mewn yn beth sy'n digwydd yn y byd amaeth a pethau felly. Mae'n rhaid yn hyfraith yn cadw anifeiliad ac yn ffarmio. So dwi'n teimlo achos bod fi'n feddyg mewn lle eitha gwledig, bod fi'n medru dod ar pynciau neu fewn i wneud cleifion teimlo'n gartrefol. Mae'n eitha, diwcs mae hon fatha ni, mae'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen yn y byd ffarmio. Mae'n ddallt, eich bod na
amser calad o'n blaena ni, i fynd off yn y tangents chydig bach, mae yna lot wedi bod yn cael ei wneud am iechyd meddwl, dydy yma'n enwedig mewn amaethwyr a ffarmwrs. So dwi'n teimlo bod fi'n medru rhoi chydig bach o mhrofiad personol yn y mudiad a'r clwb a ffaith bod fi wedi byw bywyd amaethwraig, ti'n bo? So dwi'n bendant yn teimlo bod o'n neud fi'n fwy relatable ydy'r gair y Saesneg i'r cleifion. So dwi'n teimlo bod nhw gobeithio, yn teimlo bod nhw wedyn yn medru dod i siarad efo fi'n haws neu lle rhywun arall. Yn union, a cynnal sgwrs, a fel ti'n deud, ti'n fawr, mae'n gymaint o'n sicrwydd ar y funud yn y byd amaeth, a ti'n gweithio mewn cyfnod pwysig ofnadwy yn fan yna, ac o bosib, da ni'n sôn am amaethwyr ag ati fod yn wastad yn gweld pobl yn ystod y dydd ac allan eich di'r weld mewn ffordd, a mae'n bwysig bod yr cysylltu yna. A dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth mae pob yn gwybod ydi ffarmwrs mewn dy mynd at y menig pan maen nhw'n sal. So, fysa nhw'n dywad fel arall, sa bod yna rhywbeth mawr yn bod. So dwi'n teimlo bod y ffaith bod gynno fi gefndir amaethu a ffermwyr ifanc, bod fi'n medru dod â hwnna i fewn iddyn nhw agor i fyny a sgwrsio efo fi yn fwy agorad. Ac wrth gwrs, da ni yma Môn, mae'n ynys yn Gymreigaidd iawn hefyd, ydy Gymreigaidd y iaith lle, a mae'n siŵr bod rôl Gymraeg yn bwysig iawn yn dy weithio hefyd yn ddyddiol, sy'n ni'n feddwl. Bendant. Mae Cymreigdod yn ofnadwy bwysig yn Ynys Môn, yn enwedig yn y genedlaeth hun. Mae bobl lot mwy cyffyrddus yn siarad Cymraeg. A fel o'n i sôn gyna, mae'r ffaith bod fi dal yn aelod o'r mudiad yn golygu oedd gynnu fi reswm i'r adre ddefnyddio yn Cymraeg. So do'n i'n cadw safon fy Cymraeg drwy'n ei cysadlaetha fatha, siarad cyhoeddus, llefaru, dal i fod a pethau felly. So mae ymhrofiad i yn y mudiad wedi bod yma amhrisiadwy. A dwi jyst yn gobeithio fydd y mudiad dal yr un mor gry mewn blynyddoedd iddo fod, fel bod yr hogia sgynna fi pan fydda nhw ddigon hen yn mynd i gael yr un profiadau ges i angwr. Bendant fel un cylch mewn ffordd wrsydd ydy. Achos ni'n gwybod da ni fel clwb yma'n Bodedern, fi'n gadeirydd y clwb eleni lle, da ni ffodus iawn o hwnna chdi bob blwyddyn. Roed y music mame at ei gilydd a falle. Ti wedi bod yn arweinydd ar y clwb a hefyd o ran yr ochr y sir. Dwi'n gwybod bod ti wedi derbyn sawl gwobr am fod yn aelod dros oed, dwi'n siŵr yn y cyfarfod blynyddol. Do. At y mudiad. Ia, diolch am dangos yn oed i fod yna aelod dros oed. Dros oed, wrth gwrs. Ac wrth gwrs yn aelod ymgynghorol ar ymhwyllgor sirol ni. A hefyd, dwi wedi ddim gwneud hwn heb sôn am y cwis sirol. Si a hiw y glwr yn gyfrifol am bob blwyddyn. Dwi'n siŵr bod ni gyd yn ddiolchgar a fel ti sôn. Ia, mae ni'n gylch mawr gan obeithio fydd gweithio yn y math yr hogia yn ymuno pan fydden nhw'n hun. Ia, gobeithio. Mae'r profiadau yn gret a dwi'n meddwl mae'n hanodd iawn munud ti wedi dod yn aelod o Ffermwyr Ifanc. Mae'n anodd iawn torri ffwrdd, mae'n rhyw atyniad yn mynd â chdi nôl. Ac bod fi'n gwneud gymaint rwan, dwi'n mynd arweinydd dy mwy oherwydd gen i mae'r amser yn anffodus. Ond mi fyddai'n dod yn ôl i helpu efo steddfod. Mi fyddai'n bernedu am bach beth weithio yn sirol os dyn nhw stuck. Ac wrth gwrs yn neud y cwis. A mae'r ffaith bod y mudiad wedi bod mor dda efo fi, dwi'n teimlo bod fi eisiau rhoi rhywbeth yn ôl iddyn nhw. A mae hiw y gwr yr un fath. Mi nath o adael y mudiad rhyw fymryn cynt na fi. Ond mae o hefyd yn teimlo, na, da ni eisiau rhoi rhywbeth yn ôl. A fel ti'n dweud, mae'n un cylch mawr, ti'n gweld yr bobl dros yma'n llywyddion ni yma'n Sir Fôn, maen nhw gyd i bod yn aelodau o'r mudiad. So da ni gyd yn un teulu mawr, a mae'n bwysig bod ni'n dod â mwy o bobl i'r teulu. Ti'n mynd gorau bod yn ffermwr i fwynhau ffermwyr ifanc, bendant. So, swn i'n annog rhywun sy'n awydd yn neud rhywbeth ar nos lun yn nos fawr, ydy o'n Sir Fôn, wrth gwrs. Do sydd y glwb lleol i neu ffrindiau. Dwi'n siŵr bod fi'n siarad ar ran sawl person, bod ni'n diolchgar iawn o bobl fel chdi sydd efo'r atyniad na ddim eisiau gadael fynd ac yn barod iawn i'n helpu ni yn hyfforddi ni. Wel, cyn i ni ddod i ben efo'r sgwrs, dwi'n mynd i ofyn cwestiwn i chdi os oes gen ti ryw atgof diddorol neu ddoniol sy'n sefyll yn y clo o dy gyfnod fel aelod o'r mudiad. Wel, mae yna lot o bethau fod eitha digri a doniol, ond dwi'n meddwl bod yna un yn steddfod Ynys Môn.
oedden ni'n greu meim, a dwi'n meddwl ma anifeiliad oedd y thema. Dwi'n oedd yr arweinyddion ar y pryd wedi rhoi lot o ganeuon at ei gilydd, a gan o'n ni'n cymryd rhan yn oedd Who Let the Dogs Out. So o'n i wedi gwisgo mewn onesie. So yn amlwg, mae'r traed yn attached i'r onesie, so maen nhw leit lichrig. Felly yna ffodus, fi si chydig bach yn di enthusiastic wrth redeg ar y llwyfan. A mi eisiau ar fy hyd ar lawr o flaen pawb yn ysgol David Hughes. Pawb yn chwerthin, wrth gwrs fi fo gwynab coch ac yn rhyw, off y llwyfan yn, mortified o beth ddigwyddodd. Ond bora wedyn, mi ddoth y fideo i fyny ar Facebook a YouTube, a dwi'n siŵr bod o dal yna i bob gael weld o, so who knows, fydd na fwy o bobl allan wedi watchad y fideo yna ar ôl gwrando ar hwn. Ond, na, ti'n bod, a mae Ffermwyr Ifanc un peth arall efo'r profiad yna, mae di dysgu fi sydd i chwerthin hefyd, so chwerthin ar ben, so swn i di medru bod yn mortified o beth ddigwyddodd, ond na fo, nes i lithro, pob cael hwyl, a mae'r bywyd, mae da ni yn ar hyn o bryd lot ddifrifol, a mae'n braf weithio cael rhywbeth fath ar Ffermwyr Ifanc, lle mae chwerthin yn hanfodol i chdi fwynhau o. Wel, y sicr fydda i'n mynd adre heno mae chwilio am y fideo, yn cofio bod yn rhan ar leif fy hun. O, diolch fawr iawn, Teleri, am gael dod ato chdi heno i gael sgwrs. Ti wedi dwy'n lot o atgofion yn ôl i'n ngho fi. A mae'n braf iawn cael clywed am dy holl lwyddiannau di ar hyd y blynyddoedd drwy'r mudiad. Felly ar hynny o eiriau, diolch fawr iawn i chdi. O, diolch i chdi. Diolch yn fawr iawn i chi am ryndo ar bodlediad Clwbiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Gobeithio newch chi ymuno gyda ni ar gyfer yr un nesaf eto. Cofiwch dan ysgrifio ar gyfer hwnnw. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.